ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯈꯨꯟ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤꯖꯟ 2. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ. ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯈꯨꯟ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯤꯖꯟ 2. ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯈꯤꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯛꯄ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯧꯔꯣꯛ ꯊꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ. नुमिदांगी पुंग मापनमुक तासल्लक्पा अदुवाइदा कुमई अदो हौनरबगीदमक्ता सेम सानरक्ली. तंजा अदुमक्तदा खोमैसु महाकी नुपीगा लोइनना खुनगी कुमई अदुबु येंगनबगीदमक्ता थौरांग तौरिङै तंजानी. खोमई महाकी नुपीदा लोइसल्लमलो हाइरमलगा महाक मपानदा थोक्तुना ngaige हाइदुना मपानदा ngaihak लैरी. निंगथम थागी मतम ओइबनिना यामनसु इंग्लिबनी. खोमैना अदुमना मांगोलदा फमलगा लैरिङै मतम अदुदा इखंग खंगहौदना अवांगबा नोंगदोलक्ता अमुबा मैखु सपुल अमा पाइरगा कोइलै लैदुना मखोइगी खुल अदुदा लैरिबदो खोमैना उइ. मदु उबदा खोमैना करिनोदा कुइरबगी तुंग असिदा इखंग खंगहौदना सिगुम्बा सखिना अमा पिरक्लिबसिना कैदौदौरिबा जानो. करिबा खरदी सोदना खुल असिदा थोक्लरगनी. मधु अई येंथोक्तबा यादी. असुमना खल्लगा खोमैना मनाक अदुवाइदा लैबा हैरांग लैरांग खरा थटलगा महाकना लाई खोइरमदुना येंगी. अदुमना महाकना उसिनुना येंगो मतमददी मखोइगी खुल्लसे यामना कन्ना खुंताक लानसिबा अमदी युम पुनमक मैना तुमना साकपगी ngarang ngarang मैना साकपा अमदी आसिबा कयाना लैमाइदा ता तादुना लैबगी सतम उरे. मधु उबदा खोमै ममि खंपांग पांगी अरुदुगा महाकना हिस करिनो अइना हौजि उरिबदुवा खुल्लसी मुत्ताक्लगनि हाइबगी सतम अइगी मित्ता उरि. मधुबु चुमलिद्राइने. अफबा खुदमदि नत्तेसे. असुक यामख्रब खुल्लसीगी मियाम पुनमक सीदुना लैमाइदा ता तादुना लैरी. अदुगिसु मथक्ता युम पुनमक मैसिंगना परलोइगी मतौगुम साक्ली. कमदौनी अइना कई तौदुना कन्बा ngamgani. अदुमना खोमैना वाखल लाक्तक्लना लैरिङै खोमैगी नुपीदो परपरा पाचा नुपा अदुगा थोलक्ले. अदुदुगा खोमैदा चलसे लाओ ngaibada warham leni. ngaibabudi wadi se nabana sa hana thinbiramlage. अदुगा अइसे हक्सांग खरा नुंगाइति युमदा nganta halaki ko. अदुगा होरेन कुमहै लोइरबा मतमदा आना चेना नेम सिंगदुगा हलउ. अदुगा थोंगाल फावदंग थिललउ को. अदुगा थोंगाल हेक चौबगा आई कौरउ. आई अदुम तन्ना थोलके को. अदुमना हाइबदुता खोमैगी नुपीना करिनो हाइरिबदुबो अइखोइ पुना येंगमिनसे हाइदन लोइसिलुरिबने. तामो येंगोइदबो अरदि अस यारे चलगुमसि. अइ अदुसु हेक मयाबरतिने ला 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 ला. असुमना हाइदुना खोमैना महाकी नुपी अमदि मचा नुपा अदुबु पुदुना कुमहै तौरिबा अदोमदा लाक्ले. मियाम अमसु कुमहै येंगम अदोमदा किरिक किरिक इनाना लैरमले. हौजिक्ति कुमहै अदुसु हौदुना लैरमले. खोमै ngaihak tinamlaga महाकी नुपीदा नंग लैहरमु आई इसा नुवाइति युमदा पोथारमगे हाइदुना खोमै मयुम लोमदा हलक्ली. खोमैगी नुपीसु कुमहै अदुना नुंगाइ खलक्पा अदुता महाकसु थादोकपा तल्लदुना महाकसु होइ हाइदुना लैहौरे. आसुम खोमैना लाका मतमदा खुल अदुगी लैरक अदुदा असुम लाकपदा महाकना लैरक खुदिंग कोयेंग जेंगी. अदुगा मपुकनिंगदा मतम खरगे मतुंगदा असुक चावख्रब खुल असिबु मी असिबना लमजाउ स्वरूपता कोइ साइ साइदुना तारगदबा. चावरबा युमसिंग असिबु मैना तुमना सक्लगदबा. करिनो हैना ngasi खल्लिबसिबो. नोंगदोन थक्ता हौजि फावबा अमुबु मैखु चबुल्लसना उंगदुना लैरी. फै खंगने आइगी ताउ सगोल तोंगदुना मसिगी चबुल्लसिबु तारदबा यादी. असुमना खल्लगा खोमै मयुम तमना लाक्ले. अदुगा महाकी मताउ सगोल दवन सिंदुना इताउ
ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯐꯤꯡꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯕꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯥꯎꯍꯨꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯕꯗꯤ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯖꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯅꯅꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯍꯟꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯐꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯈꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯕꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯥꯎ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯇꯥꯎ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯂꯥꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯈꯝꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯐꯨꯠꯇ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯇꯞꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯣꯟ ꯊꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯃꯩꯗꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯝꯂꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯁꯂꯥꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯍꯜꯂꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯙꯝꯀꯥ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩ ꯄꯔꯞ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯇꯦ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯛꯄꯒ ꯂꯥꯡꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯅꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯀꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯄꯣꯔꯣꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯜꯂꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟ ꯇꯤꯜꯂꯣꯟꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ 3ꯂꯛ ꯈꯨꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯅꯔꯨꯕꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯃꯔꯤꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩ ꯄꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯀꯩꯔꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯇꯨꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ
ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯩꯔꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯄꯤꯔꯒ ꯍꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯨ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯃꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯃꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥ, ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯔꯥ? ꯎꯠꯅꯤꯡꯉꯒꯅ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯍꯩ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯇꯥꯎ, ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯔꯥꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ "ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯅ "ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯨꯠ ꯇꯥꯛꯂꯒꯅꯤ." ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯦꯡꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯃꯉꯛ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ? ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯨꯠ ꯇꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯆꯕꯨꯜꯅ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅꯩ꯫ "ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ, ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯠꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯗꯪ, ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ, ꯂꯝꯕꯦꯟ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯅꯆꯤꯡꯕꯗ ꯑꯁꯤꯕꯅ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯦꯟꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥ ꯌꯥꯏꯇꯝꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯤ ꯉꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤ, ꯆꯍꯤ 1-2 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯠ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯛꯇꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯨꯠ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯊꯥꯞꯄ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯩ ꯖꯥꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯂꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯦ ꯍꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯈꯪꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯊꯪ ꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯍꯩ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯅꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗꯦ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯣ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ, ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯣꯠꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ, ꯊꯥꯡ ꯌꯥꯟꯊꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯡꯒꯣꯏꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯀꯥꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯑꯃꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯈꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯄꯨꯡꯅꯤꯜ ꯅꯤꯜꯂꯦ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ꯫
adumna khullado pungnin nilakpadutta khunja punamak adudi mipai thabainaduna imududa tumin leinari yunggi gena kha yangun amadi sumang thelongda mi kaya nahiduna leiba amadi makhut makhong sopagi law khongba amadi ai thabak ase thana thillei ayu kanbiu haduna lawbagi khonjelna pungnin nillei kharamana yum mai chakle haduna chinbagi khonjelna pungnin nillei Masabo kauduna tiang thana woiba mapuroiba kainabagi tiang thana woiba khonjelna khullado pungnin ninkri amukta phawba toroktriba matau aduta khunja punamak ado karino ngasigi numit asibo haiduna mipai thabainari matam aduda khomaina phuk haugatlaga mahake nupida section leiramu hairamlaga mahak mapanda parap thorakli asomna thoroklaga khomaina tawriba singado mahaksi loinamak uribani timu lamu mayamna tungda tholagataba thabaksing aduki matau tamduna sanaribado khomaina uri madu ubada khomaina ya ing singna leijariba khul asibu kayagi matik wahalliba punamak mipai thabai halliba khanganidana khomai ti khangangi khoyum layam kauthoklaga matik chaba chairak bihangi khangani do asumna khomai do wakhan ngeha khallaga karamba laibu kausigi haiduna khalambadagi khomaina saroi ngaroi timu laimu ki di ibudo wangpurel kaugadabani mahaki manai ngaktani fare ibudo wangpurel kauragi asumna khomaina ibudo wangpurel bu kaukri tanja adumakata khomai ki manakta ibudo wangpurel yamna sona ahal amagi phijet chetuna saisu paiduna laklei madu ubada khomaina khuru khuduk kunduna makok leibak tana khurumjaduna thukliba asigi matangda khomaina khanghalli wafam madu tabda ibudo wangpurelna akoiba aduta koilei leidoi jengnakli matam maduda khomaina haujik thinthabagi matam natre ibudo mateng tawbiyu khunja punamak kanbiyu haiduna hanna khurumjari matam maduda ibudo wangpurelna tawdo khomai amaibu nahakna tawriba thabak asi khulgidi yamna kanagani adubu nahak su soidana yaibi manglaragani khul asigi damak jaibi kattuna khul asibu kanba ngamba waijauko fare ngasigidi saroi ngaroi mathi phongliba punamak aina hoiduna pukhrage matung tarakpadasu aibu ningsingu matam punamakta ai leiri haibasei kawgunu ko isu ibungo phagani ibudo nasuna ibudo bu hanna khurumjari ibudo asumna khomhaina ibudo wangpurel bu hanna khurumjahuri masidagidi ibudo wangpurel mafam khangdana mangkhri adudugadi nongdon thakta kupsal lamba amuba maikhu singado tapna mangkhri amati saroi ngaroi mayamna hoi lauduna makha maikai pana sin khibagi khonjel su tari khomaina khangli matam madutta haujikti ibudo wangpurelna saroi ngaroi punamak haurei makha pangna haithakhrei haibase mahaksu khangli madugi matung khomai imung lomda sangakli mahang imung lomda hek changkhibaga mahaki matau sagolna khomai bu itaw haidna korakli khomai ikhang khangna matau sagolomda yengthori matam marata matau sagol ado chumdring miyoi amagi saktamda leptuna leiramli madu ubada khomai changsil laktuna itaw sagol kaidore nahakna namu taibung mi ke saktamda amu hanjal lakli basiri nahak yangoi sagol ondrun leibasi naku warabro itaw khomai aduge natti ai yangoi sagol onbagi matam het khramali ai yangoi sagol olu haibi yajai nei taw ai kamdo gadabano khangrei taw adum na harakpata khomaina itaw nangbu haujiksu yangoi sagol oning libra itaw yangoi sagol onba ai tasengna pamlaktri ai namu taibang mi oina onduna aisu aigi phamdagi munbi khraba aigi nupi angang sing imung manungbu lawba chatningi taw khomai matau sagolgi wafam madu tabada mabai nonthei mahakna haikhibani lana se haibadi kunjogi maga tonariba lana se hek loibaga mahakna magi nupi angang singbu lokthokari haiduna haikhibani adubu kunjona matam sangna tumina leikhra fawda khomaina karisuna chungdana thabak ado kawkhibagum leithukhiba adutta matau sagol ado khara waraure haibase khomaina khangi matam aduta khomaina mahaki matau aduda itaw fare ngasi ahi ngasi mayagi khungang oriba lam aduda chatlasi arduga nahaki nupi angangbu lokthokluasi wafam madu tabada khomaigi mamangda lepliba yangoi sagol onba ngamba mamannaba adudi haraubuna loikhri
Matam aduda khomeina adugu itaw luribadi aikhoida mafam maduda chatluraga nahaki nupi yangang nahaki ibung manungbu lawthokluwa haibasi khudakta lawthokpadi yaroi matam khara numit nini humni marini mangani tha ama changakadoribani akaknaba leitana matam changakadoribani maram maduna aina khullasi thadoklaga chakhrabadi asuk chawkhruba khullase khuntak lansigadoribani taw kamdausigge wafam madu tabada khomai yomanga lepliba yangoi sagol onba ngamba mataw aduna phare itaw su khullase thadokpa yadi itaw na haribado yamna chumlo wafam amani aduna aigidi adata ajido aduna ai isamak chattuna aigi imung manungbudi aina kandana karana kangani ai chacharagi taw adum na harapata khomai yamna nungairamdi masidagidi mahaki mataw sagolda phare taw na du yong nungaitrabadi thoklaba ma lakchani ai nangi nupi angang sing imung manungbu lawnabagidamagta thaurang tawrabani chalasi taw asum na hairaga mahaki mataw adugi makokta lairon solaga nanthakibada khudakta sagon onkrei masigi sagon onbagi mahai asi mahakna ngahan waigi matamda nungpak mathakta irujaba ahal adugi amaiba adugi mafamdagi tamjarakibaduni ahal aduna sumamang thakta khomai ki mamangda liplamba mataw sagol adubu sagol olhankribani masidagidi khomai na mataw adubu sagol olhalaba matungda haujik makhoi ani do lam singsinaba laiwa mantra du sunduna sagol ado mathakta paikhatuna chatkri masigi matung khomai na mayagi khungang ado laptakna urakli madu ubada khomai na mahaki mataw sagolda mafam amada mahaku tapna khamlaga sagol onduna chatnabagidamagta hairi masado thupchinnabagidamagta yamna section wa hairi matamruta mataw sagol aduna kaidobagi thupchingadoribuni taw khungang asigi mayai chabukta khamlaga itawgi lanado haugadabani hairi maduda khomai na itaw nahana khangdaba ma leiri changadoriba se isam chamba khungang amanati mayana pit thalaba khungang amani makhoina ingonda luraluraba maya kaya torkadoribani maram maduna mado kari kamdo sige haibado ngakthok tuna changadoribani adugi sumathakta aikhoina khullase kari kamdo bono mayam singaje karam ba mawongda leiri makhoigi mahaise kadai phawa hairi haibado khangtokadabani adum na hairakpada mataw sagolado tumida leikhrei masidagiti mahak leimaida paitharakuna khongkabado khara lumtak kudruk thangli ko maina yare taw swai sida ibani ngasigi ahi ngasi mapotharasi nongalakpada khungang ngasi changdana swaida sumak leigadabani aduga khullasi mi singse mapana tholakpara haibidu yengadabani mapalda thoktuna thaba inkhang surabadi suriba singadugi marakta nahaki yungi miyoi singjaroknabadi aikhoina dubak puba yagadoribani wafam adu tabada khomai manaba sagolodudi harauna loikri sumi itawna haywa khulasigi miya masina khul asigi akoibada thabak suba tholoknabadi thabak suba tholokliba singadugi marakta kariguma yaroklabadi pukhibi yagane haiduna harauri haina khibaki matungina haujikti khomai amadi mahaki mataw sagolodo tuminna asukpa mafam amata luotuna leikri asomdana kamdauri kunjo yamna nungaina hiplambadagi mahaki manakta amuba laimu ado changsilakli aduduga aina nangna haiba thabak khudimak taramlabani kunjo ofam madu kunjo tapna hawgalaklaga yamma thausadana adunitana haina khiba wa ngakpa haibasidi ado kari taroppa tambune tasini khungi mi kayam awaba nang halamlaba kunjo mafam maduda yamna haithoi singthoiraba amaiba ma lehawi mahak aduki matik haithoi singthoiraba amaibani khul aduki kumhai yenglipa miya matugi maraktaki makhoi khara aina satoktuna hatke thaurang tauringai ikhang khanghauduna khomai hairiba amaiba aduna pamba karian kauthoktuna mayam punamak hoi lautuna chena halli masidigi miyam punamak kaiduna magi chumda chensin nakrabanina aina su tanaruba ngamdredo manugi matung ikhang khanghauduna khomaina wangpurel ibudobu kauthoktuna aikhoi layam punamak hoiduna mahana tanthokhi masidagiti aina kauruba timur laimu punamak to magi mahanphamda loina hanaki ibudo wangpurel na tanthokpadagi aduga isu halaklibasini wafam madu tabada kunjona noklaga khomaina ibudo wangpurel tainaraga nakhoibu hoi I haiba phare potharo masigi matung tarakpadadi mathang aina thokpa tawkhragi hai kanalai kunjogi wadu tabada manak leiramba ahal ama changsilaklaga kari tak tanasige ibungo
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯣꯏ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃ ꯎꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ